Allahu Ekber, Allahu Ekber. Артабан киләһе хәдистә бындай һүҙҙәр килтерелә. Изһәт фид-дунья юхиббукаллах, вазһәт фима гиндан-нас юхиббука ан-насу. Ягъни бындағы беҙҙең төп һүҙ, ул беренсе һүҙ зухуд дигән һүҙ. Ризаетдин Фәхретдинов ошолай тәржемә иткән. Донъяла ҡомһоҙ булма, һине Аллаһ Тәғәлә яратыр. Кешеләр ҡулларына булған нәмәләрҙе ас күҙлелек итмә, һине халыҡ яратыр тигән. Яғни был һүҙҙең был хадискә килгән ваҡытта уны тулыраҡ ошолайыраҡ һөйләйҙәр. Бер кеше Пәйғәмбәребез саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләмгә килеп шулай итеп әйткән инде. Миңә ниндәй эште эшләргә, һәм был эште эшләһәм Аллаһ Тәғәлә мине яратыр, һәм дә шулай уҡ кешеләр яратһын өсөн ниндәй эш эшләргә дип. Һәм инде Пәйғәмбәребез саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләм ошо һүҙҙәрҙе әйткән. Һәм инде бында беренсе изһәт дигән һүҙҙе, зухуд дигән һүҙ ниндәйҙер кимәлдә аскетизм дип тәржемә итергә була. Ризаетдин Фәхретдинов ҡомһоҙ булма дип тәржемә иткән. Аскетизм, яғни был донъянан ниндәйҙер кимәлдә ваз кисеү, был донъяның төрлө менә шул байлығына тип әйтәйек, башҡа ялтырауыҡтарына алданмау. Менә зухуд дигән һүҙ ошо һүҙ менән бәйле. Әгәр дә инде кеше ысынлап та был донъяның ошо байлыҡтарына, йә булма төрлө биҙәктәренә алданмаһа, был осраҡта Аллаһ Тәғәлә уны иншаалла яратыр. Әгәр дә инде икенсе өлөшөнә килгән ваҡытта, әгәр дә кеше, ниндәйҙер кешеләрҙеке булған әйбергә теймәһә, тик үҙенең генә малы менән йәшәһә, был осраҡта ябай кешеләр ҙә һине яратыр тигән. Һәм инде бында заһид дигән һүҙ булыу буйынса, бая әйткәнебеҙсә, зухуд дигән һүҙ, заһид кеше кем инде ул? Ризаетдин Фәхретдинов былай тип әйтә. Заһид булыуҙы фәҡир булыу тип аңларға ярамаған кеүек, бай булыуҙы ла ҡомһоҙлоҡ тип аңларға тейешле түгел. Байлыҡ менән ҡомһоҙлоҡ булмаулыҡ бәғзе бер кешеләргә йыйылырға мөмкин булған кеүек, ҡомһоҙлоҡ менән фәҡирлектең дә бер кешелә табыуы мөмкин дигән. Һәм инде артабан Сөләйман пәйғәмбәр бай була тороп, ҡомһоҙ вә ҡул көсө менән, яғни ул һәр ваҡыт ҡул көсө менән донъя кисерер ине. Ысынлап та беҙ беләбеҙ, Сөләйман пәйғәмбәр ул үҙе тапҡан хәләл ризыҡты ашаған. Шуға күрә лә инде менә был хәдисте беҙ әйтәбеҙ инде, тимәк кеше иң беренсе Аллаһ Тәғәлә яратһын өсөн был тормоштоң төрлө менә шул биҙәктәренә, донъяуи булған әйберҙәргә алданырға тейеш түгел, ниндәйҙер кимәлдә ул аскет булырға тейеш. Был, яғни, үҙенең тормошо менән, күңеле менән киләһе тормошта булырға тейеш. Һәм инде артабан ошо мәсьәләгә килеп, Ризаетдин Фәхретдинов былай тип әйтеп китә, яғни кеше аскет булған хәлдә лә ул үҙенең ғаиләһен дә был тормошонда оноторға тейеш түгел. Яғни ниндәйҙер урталыҡты табырға тейеш. Шул иҫәптән бөтә ғүмере менән, бөтә күңеле менән ошо тормошта ла ғына йәшәргә тейеш түгел. Әхирәтте күҙ уңында тоторға тейеш һәр ваҡыт. Менә шул алтын урталыҡты табыу Ризаетдин Фәхретдиновтың фекере буйынса дөрөҫ фекер. Һәм инде ул артабан былай тип әйтә. Пәйғәмбәребеҙ менән бергә сәфәрҙәргә йөрөйҙәр ҡайһы бер сәхәбәләр инде. Һәм дә шулай уҡ ул барған ергә уның менән бергә баралар. Башҡаларҙан артыҡ намаҙ уҡыу, ураҙа тотоу менән билдәле лә булмайҙар. Әммә ғаиләләре, өйҙәре булған сәхәбәләр, бәғзеләре баҙарҙа кәсеп итәләр, бәғзеләре баҡсаларҙа емеш үҫтереп шөғөлләнәләр ине. Тимәк, сәхәбәләр ҙә ысынлап та менә шул, беҙ беләбеҙ, улар иҫ китмәле ҙур аскет булғандар. Улар ҡиәмәт тормошо менән йәшәгәндәр. Беҙ һеҙҙең менән быға тиклем Абу Зар тураһында һөйләп киткәннек. Уның өйөндә бер әйбер ҙә тапмай аптырап һорағас, һинең әйберҙәрең ҡайҙа булды тигәс, ул әйткән ине. Мин уларҙы теге донъялағы өйөмә оҙаттым, йә булма саҙаҡа итеп тараттым дип әйткәненә. Менә ошондай сәхәбәләр, Ризаетдин Фәхретдинов әйтмешләй, улар бер яҡтан шундай кимәлдәге аскет булһалар, икенсе яҡтан улар шул уҡ мәғишәттә, тормошта, ғәҙәти был донъяла ла Пәйғәмбәребеҙ менән бергә йөрөгәндәр, баҙарҙа һатыу иткәндәр, баҡсала емеш үҫтергәндәр, яғни был тормош менән дә шулай уҡ йәшәгәндәр. Артабан Ризаетдин Фәхретдинов былай тип әйтә. Беҙҙең хәҙерге көндә бер ауыл кешеһе баҙарға барып кәсеп итеүе, ҡырға барып иген эшләүе, сәхәбәләр дә кәсеп итәләр һәм эшләйҙәр, шуның менән берҙә заһидлектәрен
захид инеләр. Ягъни ысынлап та әлеге вакытта ла мусламандар кәсеп итһәләр дә, дөньяви эшләр менән булһалар да, был һич тә безнең шәригатебезгә каршы килмәй һәм шул исәптән уларның аскет булуын да юкка сыгармай. Менә шундай фикердә әйтергә теләй Ризаетдин Фәхретдинов. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан киләһе 36-нчы хәдистә былай дип хәдис башлана: Истәгъизу биллаһи мин тамагин. Менә бында тамак дигән һүзне харанлык дип тәрҗемә итәргә була. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов был хәдистең тәрҗемәһен ошулай бирә. Әдәмдәрҙе хурлык һәм түбән дәрәҗәлеккә тоташтыра торган тамих, менә шу харанлык, ас күҙлелек дип тә уны тәрҗемә иткән Ризаетдин Фәхретдинов, харанлыктан Аллаһы Тәгаләгә һыйыныгыҙ. Ысынлап та Аллаһы Тәгалә ҡаршыһында күркәм кешеләрҙең береһе ул юмарт кеше. Уның турала беҙ әйтеп киткәннек. Ә инде шул ошо юмарт кешегә кире кеше ул әлбиттә һаран кеше. Һәм шуға күрә лә инде ошо һаранлыктан һаҡланығыҙ тигән Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейхи вассалам. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов беҙҙең тормошобоҙҙа ла ошо әйбер инде күптән ғәҙәти хәлгә әйләнеп китте. Кешеләрҙең һаран булыуы. Һәм инде ул былай тип әйтә: Фәҡәт садаҡа биреү ысулдары боҙолған һәм тейешле булған тәртиптән бер ситкә сыҡҡандан һуң, ислам донъяһы тамих ауырыуы менән дусар булды. Һәм 100 кешенән 99-ы бер кеше өҫтөндә һалынып, шуны маңлай тирҙәре менән йәшәү юлына керҙе ти. Һәм дә шулай уҡ үҙенең был әҫәрендә ул беҙҙең ҡайһы бер имамдарыбыҙға ла мөрәжәғәт итеп китә Ризаетдин Фәхретдинов. Тимәк, имам кешеләр ҙә ошо һаранлыҡтан, аҡсанан бер аҙ йырағыраҡ булырға тейештәрҙер ти. Менә ул осорҙа, үҙе осоронда ошондай осраҡтарҙы теркәп китә. Ғаилә эсендә йәки синыфташтар йыйылған мәжлестәрҙә бөтөн мәсьәлә фидия һәм ғөшөр, ҡорбан һәм фытыр, гүр садаҡа һәм Ҡөрьән сығыу, ашҡа барыу, күпме аҙмы кеҫәгә һалыуҙан һәм дә үлһә лә, тыуһа ла, айырышыусылар ҙа һәм никах ҡылһалар ҙа алған ҡәҙәр алыуҙан ғибрәт булырҙыр ти. Был эштәр шул ҡәҙәре тәбиғи ғәҙәт булып киткәндәр, бының ғайып икәнлеген Рәсүлулла насихәттәре менән дә тура юлға баҫтырыу мөмкин түгеллеген хатта хәтерләге лә килмәй тип ата Ризаетдин Фәхретдинов. Ысынлап та беҙ беләбеҙ, тормош ул донъя малы, кешене алдай һәм кеше ошо мәсьәләләргә ҡайбер саҡта ныҡ бирелеп китә һәм тик ошо менән генә йәшәй. Ысынлап та менә беҙ дини күҙлектән был мәсьәләгә килгән ваҡытта Ризаетдин Фәхретдинов ул үҙе мөфтөй булып эшләгән кеше, уға тиклем инде был китапты яҙғанға тиклем ҡазый булып эшләгән кеше, аҙаҡтан инде мөфтөй булып эшләгән кеше һәм шуға күрә лә инде ошо дин өлкәһендә һәр ваҡыт эшләгән кеше ошо мәсьәләләргә лә иғтибар иткән. Ысынлап та ҡайһы бер саҡта ошо өлкәлә лә беҙҙең гүр саҙаҡаһы тигән кеүек, йә булмаһа Ҡөрьән сығыуға, аҡсаға тигән кеүек ҡайһы бер ғибәҙәттәребеҙ килеп сыҡты. Һәм ысынлап та беҙ беләбеҙ, уның махсус рәүештә гүр саҙаҡаһының булмауы, уның махсус суммаһының булмауы ла билдәле. Һәм дә шулай Ризаетдин Фәхретдинов менә инде үлгәндәргә, мәрхүмдәргә Ҡөрьән сығыу буйынса былай тип әйтеп китә: Андай рәүештә Ҡөрьән хәтем итеүҙең асылы шәриғәттә юҡ, Рәсүлулла һәм сәхәбәләрҙән һәм риүәйәт ителгәндәрҙән түгел ти. Ул эштә файҙа түгел, әхирәттә зарары күп булыр. Ҡөрьән сығып та унан һуң аҡса алыусыларға Аллаһы Тәғәлә үҙенең төрлө аяттары менән ҡурҡыта. Ысынлап та беҙ беләбеҙ, Ҡөрьән Кәримдә Аллаһы Тәғәләнең менә ошондай кешеләргә ҡарата төрлө аяттары бар. Шуға күрә лә инде ысынлап та дини кешеләр ҙә был мәсьәләләргә иғтибар итергә тейеш. Тимәк, гүр саҙаҡаһы менә беҙҙә беҙ беләбеҙ, ул бик ҙур сумма менән. Йыш ҡына менә беҙҙең Диянәт журналына бер шундай һорау килде. Бер районда, фәлән районда булған ваҡытта гүр саҙаҡаһын шул ҡәҙәре сумма менән тапшырҙылар тине. Һәм инде бик ҙур сумма күрһәтелде. Шул ваҡытта бер танышыбыҙ, икенсе райондан килгән танышыбыҙ былай тип әйтте: Һеҙҙә әле арзан икән, беҙҙә уның хаҡы тағы ла күберәк тип ҙурыраҡ сумма килтерҙе ти. Һәм ысынлап та беҙ беләбеҙ, әгәр ҙә кемдер вафат була икән, уның яҡындарының, туғандарының былай ҙа күңел торошо бик ҡайғылы, ғазаплы. Һәм шул ваҡытта уларҙан ҙур сумма булһынмы, йә булмаһа мал-тыуар менәнме,
гүр садақаһын алу ул имамдар өсөн бер дә күркәм эш түгел, һәм шәригатебездә булган эш тә түгел. Һәм дә шулай ук инде кемдер үлгәндән һуң уның уга 40 тапкыр булһын, я булмаһа фәләнсә тапкыр булһын, ясин укырга кирәк, ясин сыгырга кирәк, я булмаһа шул кадәре Коранды баштан алып хатым итәргә кирәк, я булмаһа тулынса укырга кирәк дигән әйбердәр Ризаетдин Фәхретдиновтың әйтүе буенча шулай ук. Чөнки улар барыһы ла акча менән бәйле. Гүр садақаһында ҙур суммалар менән кешеләр инде былай да шундай кайгыга калган кешеләр ҙур сумма акчаларын сыгарып гүр садақаһы итеп бирһәләр, шулай ук ҙур кайгыга калган кешеләр үҙҙәренең мәрхүмдәре өсөн хатым сыгарып уның өсөн дә акча түләйҙәр. Чөнки Ҡөрьәнде хатым сығыр өсөн кешенең бик ваҡыты китә. Олар шуны иҫәпкә алып та тағы ла ҙур суммаларҙы садаҡа итеп бирәләр. Әсенендә мәрхүмдәребеҙгә менән беҙҙе бәйләгән бер генә юл бар, мөхтәрәм йәмәғәт. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям уның хадис шәрифтәрендә әйтеп киткән ине, ул да булһа дуға. Дуға. Һәм инде ошо мәрхүмдең балаларының, уның яҡындарының булған дуғаһы. Шуға күрә лә инде менә был мәсьәләгә килгән ваҡытта беҙҙең имамдарыбыҙ да, беҙҙең халҡыбыҙ да был әйбергә дөрөҫ итеп ҡараһалар ине, иншааллах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Артабан 37-нче хадистә былай дип әйтелә: Истафти ҡалбак, албирру ма итмааннат илайһи ан-нафс, ва итмаанна илайһи ал-ҡалб, вал ithmu ма хака фи нафси, ва тараддада фи садри, ва ин афтака ан-насу дигән хадис. Һәм инде был хадискә килгән ваҡытта Ризаетдин Фәхретдинов уны былай дип тәржемә иткән: нәфсеңдән бер мәсьәлә хаҡында яуап һора. Изгелек шул нәмәлер ки, күңел, йөрәк һәм нәфес уға ҡарарлар. Гонаһ шулдыр ки, ҡәлеп ҡарарланмаҫ. Вождан ғазапланыр, кешеләр фәтуә бирһәләр, һин үҙ нәфсеңдән фәтуә һора. Бында бер аҙ ҡатмарлыраҡ тәржемә, шуға күрә лә ябай тел менән аңлатып киткән ваҡытта, тимәк, был хадисты ябайыраҡ һүҙҙәр менән аңлатҡан ваҡытта, бер кеше килеп Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямдан нимә ул изгелек дип һораған ваҡытта, Пәйғәмбәребез әйткән: һин уны үҙеңдән күңелеңдән, үҙеңдән йөрәгеңдән һора. Һәм әгәр дә һинең йөрәгеңдә ошо ышаныс булһа, тимәк, ошо ул яҡшы изгелек. Һәм инде уның киреһенсә, нимә ул гунаһ дигән ваҡытта, ул әйткәнде һинең күңелеңдә тыныслыҡ бирмәгән әйбер, менә шул гунаһ. Хатта кешеләр һиңә ул дөрөҫ дип әйтһәләр дә, әммә күңелеңдә ул әйбер урын таба алмаһа, һинең күңелең уның менән ризалашмаһа, тимәк, был дөрөҫ булмаған эш дип уны ҡарарға кәрәк дигән. Әлбиттә, бында Ризаетдин Фәхретдиновтың түбәндәге һүҙҙәре менән ризалашырға кәрәк. Был һүҙ әлбиттә һәр кем өсөн түгел, бәлким күңелдәре саф, аҡылдары камил, яҡшы менән яманды айыра белерлек һәм һәр эштең һөҙөмтәһен аңлай алырлык кешеләргә күрһәтә була. Ысынлап та шуға күрә лә менә был осраҡта инде Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән кеше, күрәһең, ул ошо сахабәләрҙән, ошо диндә аңлаған кеше булһа кәрәктер. Шуға күрә лә инде Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай итеп әйткән. Әгәр дә мосолман кеше икән, ысынлап та ул Аллаһ Тәғәләгә итәғәт итеп, намаҙҙарын уҡып, ураҙаларын тотоп, хәләлде хәләл тип, харамды харам тип йәшәй икән, уның күңеле ысынлап та уға һәр ваҡыт был эш дөрөҫмө, йә булмаһа дөрөҫ түгелме икәнен әйтеп торор. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Артабан киләһе хәдистә, ул беҙҙең хан буйынса 38-нсе хәдис, Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям түбәндәге һүҙҙәрҙе әйткән: Әшкәрун нас лилләһи әшкәруһум линнас. Яғни Аллаһы Тәғәләгә, Аллаһ Тәғәлә ҡаршыһында иң күп шөкөр итеүсе кеше, ул башҡа кешеләргә лә шөкөр итеүсе кешеләрҙер тигән. Тимәк, әгәр дә кеше ябай кешеләргә лә шөкөр итә белә икән, яғни шөкөр итеү тигәндә бында бер әйбергә туҡтап китәйек. Телебеҙҙә ошо һүҙгә бәйле бер фекер бар. Телебеҙҙә менә шөкөр һүҙе, беҙ Аллаға шөкөр тигән ваҡытта ғына уны ҡулланабыҙ. Ғөмүмән, ғәрәп телендә шөкөр ул, тимәк, благодарность дигән мәғәнәлә йөрөй, рус телендәге һүҙҙә алып ҡараһаҡ. Һәм шуға күрә лә инде, тимәк, рәхмәтле була белеү тип хәҙерге телгә тәржемә итергә булалыр инде. Тимәк, Аллаһ Тәғәләгә рәхмәтле булған кеше, ул беҙҙең кешеләргә рәхмәтле була белгән кеше. Һәм ошо мәғәнәле
тағы ла башка хадистер дә бар. Һәм уларның бөтәһенең дә мәгънәһе тап ошыга килеп тоташа. Кешеләргә шөкер итә белгән, я булма кешеләргә рәхмәт һүзләрен әйтә белгән кеше Аллаһ Тәгалә каршыһында ла рәхмәтле кешеләрнең береһе. Һәм шөкер буенча Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, шөкер ул Аллаһка шөкер дип кыры һүзләр кабатлап йөрү генә түгелдер ди. Һәм галимдар үзләре шөкер буенча булай дип әйткәннәр. Иң беренче, ниғмәтте бирүсе кем булһа, шул ниғмәтте бирүсенән бар булганлыгын белү. Димәк, кем һиңа менә ошо ниндәйдер ниғмәтте биргән, шуны белү. Икенче, һәм дә уны бирүсе өчен ысын күңелдән шатлану. Менә ошоның өчен кешенең күңелендә шатлык булырга тиеш, һәм ул ихлас күңелдән. Өченчеһе, ошо ниғмәтте тиешле булган урында истигъмал кылу, я булмаһа файдалану. Димәк, менә шөкер ошо өч өлештән торалар, һәм ошоларны һәрбер кеше белергә тиештер. Шөкер дигән һүзгә килгән вакытта без әйтәбез инде, ул рәхмәтле булу дип тәрҗемә ителә. Һәм без башкорт телендә, һәм татар телендә, шулай ук дип әйтәйин, кайһы бер төрки телләрендә менә ошо благодарность һүзен белдерү өчен рәхмәт дигән һүзне алганбыз. Әмма күп төрки телләрдә лә шул исәптән гарәп булһын, һәм дә шул исәптән фарсы теле булһын, бул һүзләрдә тап ошо шәкәрә кылымынан барлыкка килгән һүзләр йөри. Һәм шуңа күрә лә инде борынрак замандарда менә ошо Ризаетдин Фәхретдинов осорында булган ата-бабаларыбыз да рәхмәт һүзе урынына тәшәккүр дигән һүзне куллангандар. Мәсәлән, тәшәккүр белдерү, рәхмәт һүзләрен белдерү һәм башкалары. Һәм шуңа күрә лә инде менә шөкер һүзе ул тап ошо менән бәйле. Рәхмәт дигән һүзгә килгәндә, без әйтәбез, ул рәхимәт дигән кылымнан килеп сыккан, һәм бәлки сак кына бул осракта икенчерәк мәгънәләр белдерәләр. Шуңа күрә лә инде шөкер һүзе ул безнең рәхмәт әйтү һүзе менән бәйле. Һәм тагы ла без инде быга тиклем әйтеп киткән инек, галимнарның әйтүе буенча гарәп телендә кафир һүзе менән шөкер һүзе улар антонимда булып йөриләр. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә шөкер итә белгән кеше, димәк ул кафир түгел. Димәк, ул иман, ул кешелә иман күрһәткесе бар. Шуңа күрә лә инде без һәр вакыт менә шул кешеләргә һәм Аллаһ Тәгаләгә шөкранә кыла белүчеләрдән, я булмаһа безнең телебездә әйткәнчә, рәхмәт әйтә белүчеләрдән булһак ине. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 39-нчы хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең исримал ахмака дигән һүзләре килтерелә, монда кыска гына өлеше алынган. Я булмаһа, буны тәрҗемә иткән вакытта Ризаетдин Фәхретдинов түбәндәге һүзләрне кулланган. Ахмак кеше менән мөнәсәбәт яһама, мөнәсәбәтең булһа, өҙөл киҫел дигән мәгънәлә инде. Димәк, исрим дигән һүҙҙе ул менә ошондай бер нисә һүҙ менән тәрҗемә иткән. Димәк, ахмак кеше менән уртак малың булмаһын, уртак фекерең булмаһын, уның менән мөнәсәбәтең булмаһын дигән мәгънәлә. Һәм дә шулай ук Ризаетдин Фәхретдинов булай дип әйтә, ахмаклык дауа табылмай торган ауырулардандыр ди. Димәк, менә бындай гарәп шагыйрының гарәп шигырының нигеҙендән буны сығарған. Менә был шиғырда, гарәп теленә бирелгән шиғырда ысынлап та шулайыраҡ яҙылған. Бөтә булған ауырыуға ла дауа булһа ла, ахмаҡлыҡҡа дауа юҡтыр дигән мәғәнәлә. Шуға күрә лә инде менә бында Ризаетдин Фәхретдинов тағы ла ахмаҡ дуҫҡа күрә аҡыллы дошман яҡшыраҡ дигән һүҙҙе лә, йәғни халыҡ араһында булған әйтемде лә килтереп китә. Һәм инде Рәсүлулла ахмаҡ менән дуҫ булыу һәм ҡатнашыуҙы тыя торған булһа ла, шул етәр, башҡа дәлилдәргә ихтияж булмаҫ дигән. Һәм тағы беҙ беләбеҙ, мында Имам Шафиғиҙың һәм башҡа төрлө ғалимдарҙың фекерҙәрен килтергәндәр, һәм менә олуғ заттарҙың береһе, дауа ҡылыуым сәбәпле күҙһеҙҙәр күҙле булдылар, ала тәнлеләр сәләмәтлек таптылар, әммә ахмаҡҡа һис бер дауам килешмәне. Сәләмәтлек тапмай әүәлге хәлендә ҡалды тип һөйләгән риүәйәт итәләр. Яғни кешенең ниндәйҙер берәй ауырыуы булһа, уны төҙәтергә була. Булһын ул, менә был миҫалда килтереүсә, ул насар күрһә, уның ниндәйҙер дауа табып күреү һәләтен яҡшыртырға, йә булмаһа тәнендә ниндәйҙер берәй тап булһа, дауа менән уны бөтөрөргә, әммә ахмаҡҡа ҡарата бер ниндәй ҙә дауа юҡ дип әйткәндәр инде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар.
أكبر. Артабан 40-нчы хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бик хикмәтле, озын шундай сүзләрдә риваят итә. Убудуллаха ла тушрик бихи шай'ан ва акимус салатал мактуба ва адди закатал мафруда ва худжа ва гатамир ва сум рамадана ванзур ма тухиббу линнаси ан ятуху илайка фафалху бихим ва ма такраху ан ятуху илайка фадархум минху. Mana бұл хадискә килгән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә булай дип боера. Иң беренче Убудулла ла тушрик бихи шай'ан. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кыл. Һәм бұл гыйбадатыңда Аллаһ Тәгаләгә карата ширк кылма, тиңдәшлек тапма. Беркемдән дә һәм бернидән дә ти. Ризаетдин Фахриддинов булай дип әйтә. Гыйбадат ул Аллаһ Тәгаләгә куллыкта һәм түбәнселектә кылудан һәм ширк һәм Аллаһ Тәгаләнең затында, сифатында һәм милкендә уртагы һәм охшаш бар дип белүдән гыйбарәттер. Димәк, буның мәгънәһе шулайрак. Беренчедән Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылган вакытта без үзебезнең кул икәнебезне онытырга тиеш түгелбез. Икенчедән без гыйбадатыбызны хушук белән үтәргә тиешбез. Әйткәндә Ризаетдин Фахриддиновның менә ошо бул Җавамул Калим шәрхендә ошо әйбер һәр вакыт кызыл еп булып үтә. Гыйбадат вакытында кеше хушук хәлендә булырга тиеш. Ягъни түбәнселлек, үзенең кул икәнен онытмаһын һәм Аллаһ Тәгаләгә мохтаж, Аллаһ Тәгаләне гыйбадат кылганын онытмаһын, ниндидер бер түбәнселектә түбәнселек хәлдә гыйбадат кылу. Һәм инде артабан шулай ук Аллаһ Тәгаләгә охшаган, уның сифатына ия булган башка берәй зат бар дип уйлау ул ширк кылу була. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә бул әйбердән азат һәм кеше инде гыйбадаты вакытында ошо ширктардан һакланһын. Димәк, Аллаһ Тәгалә тиңдәшлек килтерүдән дип әйтәбез. Без инде бул турала бик күп тапкыр әйтеп киткәннек, Аллаһ Тәгалә берәү генә һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек килтерү ул дөрес түгел. Әмма кайһы бер сакта бына без искә төшереп китһәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Мәккә калаһында яшәгән мөшриктәр менән ниндәйдер кимәлдә һугышкан дип әйтәйек инде. Оларды дингә сакырырга тырышкан. Оларды мөшрик дип атаган. Һәм бул кешеләр Аллаһ Тәгаләгә ышанганмы, юкмы? Ышангандар. Олар Аллаһ Тәгаләгә һорап мөрәҗәгать иткәннәр, Аллаһ Тәгаләгә дугала кылгандар. Тик ни өчен улайһа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям оларды мусулман дип таныманы икән? Ни өчен олар менән дошман булып, дус булманы икән? Сәбәбе бик ябай гына. Чөнки олар Аллаһ Тәгаләнең барлыгын таныгандар, әмма шуның менән бергә Аллаһ Тәгаләнең башка төрле хындарга, путтарга, башка әйберләргә табынгандар. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек килтергәндар. Тиңдәшлек килтерү Аллаһ Тәгаләгә ул иң зур гөнаһ. Һәм шуңа күрә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям менә үзенең хадисендә әйтә: "Ва ла тушрик бихи шай'ан." Аллаһ Тәгаләгә бер ниндәй дә ширк килтермәгез, тиңдәшлек килтермәгез. Һәм инде менә шуңа күрә инде без Аллаһ Тәгаләнең барлыгын танудан тыш, шулай ук уның менән бер рәттән ниндәйдер ярдәмче булуы, ниндәйдер гыйбадат кылу өчен объект булуы, зат булуы тураһында бөтенләй уйларга тиеш түгелбез һәм мондай әйберләрне кабул итәргә тиеш түгелбез. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләнең барлыгына ышанып та, әмма шул менән бер рәттән ниндәйдер башка хындарга, поттарга, каберләргә я булма башка әйберләргә гыйбадат кыла икән, димәк, ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга каршы торган менә шул Мәккә калаһында яшәгән мөшриктәр кебек була. Шундай хәлдәгә керә. Һәм шуңа күрә инде менә без Аллаһ Тәгаләгә ышандым, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын беләм, мин уга ышанам дип әйтүдән генә гыйбарәт түгел шул безнең динебез. Пәйгамбәрбез әйтә: "Угбудуллаһ", Аллаһ Тәгалә гыйбадат кылды. Без Аллаһ Тәгалә гыйбадат кылырга тиешбез. Һәм шул ук вакытта ошо гыйбадатыбызда һәм гомумән һәр вакыт күңелебездә "Ва ла тушрик бихи шай'ан", Аллаһ Тәгалә бер ниндәй дә ширк килтерергә тиеш түгелбез, бер ниндәй дә тиңдәшлек Аллаһ Тәгалә карата килтерергә тиеш түгелбез. Шуңа күрә инде мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең күңелебездә иң беренче ошо Пәйгамбәрбезнең ошо сүзләре ята иде. Һәм артабан дәвам итә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям: "Ва акимус салатал мактуба". Мактуба дигән сүз бу осракта язылган, мутлак рәвештә язылган дигән сүзләр турында бара. Салат ите безнең салават, ул безнең намаз. Көненә
5 тапкыр булган намазды салатул мактуба дип әйтергә була. Димәк, улар безгә көненә 5 тапкыр фарыз ителгән. Менә ошо намазларны укыты. Аким дигән һүз, димәк, басып тор, я булмаһа ошоны үтә, башкорт телендә укы дип тәрҗемә итәбез. Димәк, мусулман кеше ул менә шул Аллаһ Тәгаләгә ширк кылмайынса, уга гыйбадат кылгандан соң иң беренче көненә 5 тапкыр намаз укырга тиеш. Намаз тураһында әлбиттә искитмәле Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям бик күп тапкыр һөйләгән иде. Шуңа күрә лә намаз ул әлеге вакытта безнең халкыбыз өчен бик мөһим булган әйберҙәрҙең береһе. Мысыр иленән килгән бер билдәле галим кеше Башкортостанда йөрөп сыккандан һуң миңа былай дип әйткәнне. Бына башкорт халкы миңа бик нык охшаны. Улар искитмәле кунаксыл, улар искитмәле ихлас. Ундай халыкты хатта мин мусулман иле булган башка гарәп илдәрендә лә күргәнем юк ине. Менә был бит исламдың төп күрһәткечләренең, төп сифаттарының береһе. Менә шул юмартлылык, кунаксыллык, ихласлык ди. Уларга карап торып, шунда ук был халыктың мусулман икәнен әйтергә була ди. Тик бер әйбер аптыратты. Ни өчен ошо халык намаз укымай да, ни өчен ошо халык хәмер исә икән ди. Һәм шуңа күрә лә ысынлап та Аллаһка шөкер, бunda безнең батырлыгыбыз, безнең ниндәйдер тырышлыгыбыз юк. Менә безнең шул ихласлыгыбызда, юмартлыгыбызда, был иһә безгә ата-бабаларыбыз тарафынан менә шул мирас итеп калдырылган, тәрбия итеп калдырылган күркәм күренештәрдер. Бына намаз кызганычка күрә төрле сәбәптәр белән бәйле. Шул осракта сәясәт менән дә бәйле дип әйтәбез инде. Оҙаҡ ҡына йылдар буйына менә без шундай динһеҙлек осоронда йәшәү менән дә бәйле күрәһең, кызганычка күрә намаз күптәребеҙҙән онотолған. Һәм шуға күрә лә инде менә ошо кеше әйтеүе буйынса, ни өсөн менә ошондай ихлас, йомарт, күркәм халык, ҡунаҡсыл халык намаз уҡымай һуң? Ысынлап та бик ҙур һорау. Һәм шуға күрә лә безнең менә әлеге ваҡытта күп кенә күркәм сифаттарыбыҙ, Аллаһка шөкөр, ата-бабаларыбыҙ тарафынан мирас итеп ҡалдырылған. Улар әлеге ваҡытта безнең күңелдәребеҙҙә бар, һәм шуны менә башҡа кешеләр күрә, ситтән килгән кешеләрҙең күҙенә салына, әлхәмдүлилләһ, һәм улар быны менән бик ныҡ шатланалар, һәм ул беҙҙе лә шатландыралар. Әммә менә улар әйтмешләй, ни өсөн ошо халык һуң намаҙ уҡымай? Шуға күрә лә Пайғамбарыбыҙ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: «Ва аҡимус салатал мәктуба», мәктуб булған, я булма көнөнә 5 тапҡыр фарыз ителгән намаҙҙарҙы уҡырға. Һәм шулай уҡ намаҙға килгән ваҡытта Пайғамбарыбыҙ саллаллаһу алейхи ва саллям бының өсөн, намаҙҙы мосолман донъяһына, мосолмандарға фарыз итеү өсөн Аллаһы Тәғәлә Мәккә ҡалаһынан әллә күпме йыраҡта урынлашҡан Ҡудс изге ҡалаға күсерҙе. Ул ҡаланан инде Аллаһы Тәғәләне 7 ҡат күккә күтәрҙе. Һәм шунда ожмаҡты һәм тамуҡты күрһәтте. Һәм шунан һуң намаҙ уҡырға бойорҙо. Пайғамбарыбыҙ саллаллаһу алейхи ва саллямға көнөнә, һәм дә шулай уҡ пайғамбарыбыҙға генә түгел, уның өммәтенә, беҙгә лә Аллаһы Тәғәлә көнөнә 50 тапҡыр намаҙ уҡырға бойорған ине. Пайғамбарыбыҙ саллаллаһу алейхи ва саллям ожмаҡтың һәм тамуҡтың нимә икәнен күргәндән һуң, өммәтенә лә, үҙе өсөн дә 50 тапҡыр намаҙ уҡырға риза булды көнөнә. Һәм беҙ беләбеҙ, Аллаһы Тәғәлә мәрхәмәтле һәм рәхимле. Ул 50 тапҡыр намаҙҙың һанын кәметте һәм бишәүгә ҡалдырҙы көнөнә, ә сауабын кәметмәне. Шуға күрә лә көнөнә кеше 5 тапҡыр намаҙ уҡый икән, тимәк ул 50 тапҡыр намаҙ уҡыған кеүек сауап ала. Әммә был сауап алыуҙан ғына ғибрәт түгел намаҙ. Намаҙ ул мәктүбә, Пайғамбарыбыҙ әйтмешләй, яҙылған, беҙҙең өсөн мотлаҡ булған әйбер. Шуға күрә лә көнөнә 5 тапҡыр намаҙ уҡыу һәр беребеҙҙең бурысы булып торалыр. Демәк, шулай итеп, намаҙ ысынлап та ул беҙҙең әйтеүебеҙсә мөһим әйберҙәребеҙҙең береһе, ислам диненең нигеҙҙәренең береһе булып тора. Артабан Пайғамбарыбыҙ әйтә: «Ва адди закатал мафруда». Һәм инде закат түләгеҙ ти. Бына закатка килгән ваҡытта, ысынлап та закат шулай уҡ беҙҙең менә был видео яҙмалар араһында уның буйынса айырым материалдар да булыр. Әммә ҡыҫҡаса ғына әйтеп киткәндә, шулай уҡ бик мөһим әйберҙәрҙең береһе. Ни өсөн? Сөнки Ҡөрьәндә ул намаҙ һүҙе менән бергә килә. Параллель рәүештә «Аҡимус-сала ва атуз-зака», «Аҡимус-сала ва атуз-зака». Намаҙ уҡығыҙ, закат түләгеҙ. Намаҙ уҡығыҙ, закат түләгеҙ дигән формула килә. Һәм закатты ҡайһы бер саҡта беҙҙең халҡыбыҙ саҙаҡа менән бутай. Юҡ, саҙаҡа менән закаттың айырмаһы бик ҙур ғына. Икеһе лә ысынлап та ул фәҡирҙәр, мохтаждарға бирә торған мал, йә булмаһа саҙаҡа, аҡса булһа,
Әмма айырмаһы уның шунан ғибрәттер. Зәкәт ул мотлаҡ түләнә торған әйбер. Һәм уның шарттары бар, ваҡыты бар, күләме бар. Ә садаҡа кеше теләгән ваҡытта, теләгән кешегә, теләгән күләмдә бирә торған, ярҙам йөҙөнән биргән аҡса тип әйтәйек, йә булмаһа башҡа ярҙам, ул беҙҙең садаҡа тип атала. Шуға күрә лә садаҡаның бәлки ундай махсус шарттары юҡтыр. Ихлас күңелдән һәм Аллаһ ризалығы өсөн бирелгәндән тыш. Ә бына зәкәткә килгән ваҡытта ысынлап та зәкәттең төрҙәре бар. Һәм шул төрҙәре бар, шул иҫәптән уның шарттары ла бар тибеҙ. Бына ҡайһы бер кешеләр әйтә инде, мәҫәлән, фытыр зәкәте буйынса күп кенә һүҙҙәр беҙҙең Рамаҙан айы аҙағы етһә, диния назараттары фытырҙың күләмен билдәлеп яҙһалар, ҡайһы бер саҡта халыҡ уны дөрөҫ аңлабайынса, былай тип әйтә. Менә имеш тә муллалар аҡса һораймы, муллалар зәкәттең хаҡын билдәләгәндәр, садаҡаның хаҡын билдәләгәндәр, беҙ үҙебеҙ теләгәнсә бирәбеҙ, теләгән кешегә бирәбеҙ һәм башҡалары. Ысынында, ысынлап та был диния назаратының булһын, һәм дә имамдарҙың булһын эше йылда ошо садаҡаның, дөрөҫөрәге фытыр зәкәтенең күләмен билдәләү. Һәм зәкәт ул мотлаҡ рәүештә бирелә торған әйбер. Ни өсөн? Нимә ул зәкәт? Зәкәт дигән һүҙҙең мәғәнәһе ул таҙарыныу дип тәржемә ителә. Менә кеше Рамаҙан айында ураҙа тотҡан ваҡытта ниндәйҙер берәй кәмселектәр, Ризаитдин Фәхретдинов әйтмешләй, бәндәселек менән ниндәйҙер берәй гонаһтар эшләү ихтимал, ҙур булмаған хаталар ебәрә. Һәм ошоларҙан таҙарыныу өсөн ул ошо фытыр зәкәтен бирә. Һәм фытырҙың бар көнө, билдәле көне, Рамаҙан айының һуңғы көндәре, байрам намаҙына тиклем. Һәм фытыр зәкәтенең бар күләме. Беҙ беләбеҙ инде, тимәк, ҡуш ус менән алып, махсус рәүештә алынған күләмле, тип әйтәйек инде, аҙыҡ-түлектән бирелә. Һәм шуға күрә лә, менә был зәкәт ул мотлаҡ түләнергә тейеш, мотлаҡ бирелергә тейеш. Һәм дә шулай уҡ зәкәт ул дөйөм дә бар. Менә шул дөйөм зәкәт, ҡыҙғанысҡа күрә, беҙҙең халҡыбыҙ араһында әлегә таралмаған ғибәҙәттәрҙең береһе. Зәкәтте тик бай ғына кешеләр түләй. Шуға күрә лә быны бөтә кеше лә түләргә тейеш дип ҡарарға кәрәк түгел. Менә Пәйғәмбәрбез саллаллаһу ғаләйһи вәсәләмнең хәдистәренә ярашлы һәм ғөмүмән менә ошо шәриғәт ҡанундарына ярашлы зәкәттең күләме ул алтын менән сығып эш ителә. Әгәр дә инде кешенең йыл дауамында, бер йыл дауамында ҙур бер сумма аҡсаһы булһа һәм шул аҡсаһы кәмемәһә, был осраҡта ул шуның бәләкәй генә булған бер өлөшөн мохтаждарға садаҡа итеп, зәкәт итеп бирергә тейештәр. Һәм инде беҙ әйтеп үтеүебеҙсә, менә ошо зәкәткә килгән ваҡытта беҙҙең халҡыбыҙ ошо зәкәтте һәр ваҡыт уйлаһын ине. Ул беренсенән бай кешеләр тарафынан бирелә һәм мохтаж кешеләргә. Шулай уҡ был да таҙарыныу. Ни өсөн? Сөнки ошо малды тапҡан ваҡытта бында беҙҙең ҙур сумма тураһында һүҙ бара икән. Тимәк, ул ошо ҙур сумманы эшләгән ваҡытта уның ниндәйҙер хәләл өлөшөнә, тип әйтәйек инде, харам булған бәләкәй генә бер өлөштәр ҙә инеп китеү ихтимал. Үҙе лә һиҙмәҫтән, күрмәҫтән, ашығыуҙан, яңылышыуҙан һәм башҡаһы, иғтибар итмәүҙән. Һәм менә ошо харам өлөштө таҙартыу өсөн һәр бер кеше, әгәр дә уның нисабы, күләме тула икән һәм хәүл, уның ваҡыты бер йыл дауамында ошо сумма кәмемәй икән, бәләкәй генә булған бер өлөшөн ул ошолай итеп зәкәт итеп түләргә тейештәр. Шуға күрә лә инде менә бында зәкәт дигәндә шуны аңларға кәрәк. Бай кешеләрҙән мохтаж кешеләргә булған, ҙур булмаған бәләкәй бер өлөшө. Һәм инде артабан хаж тураһында ла Пәйғәмбәребеҙ әйтеп китә, хажды беҙ барыбыҙ да беләбеҙ. Хажға барыр өсөн шулай уҡ ике шарт бар. Беренсе шарт кешенең һаулығы булырға тейеш, сөнки ул беҙҙең өсөн бик йыраҡ ара. Һәм икенсенән, әлбиттә, ул кешенең матди мөмкинлеге булырға тейеш. Сөнки ул бының өсөн дә юлға барып ҡайтыу өсөн байтаҡ ҡына аҡса сарыф ителә. Әгәр дә инде ошо ике мөмкинлеге бар икән, уның һаулығы яҡшы икән, һәм дә шулай уҡ матди яҡтан мөмкинлеге бар икән, ул ғүмерендә бер тапҡыр булһа ла, ошо оло хажды үтәп ҡайтыу уның өсөн бурыс булып тора. Артабан инде шулай уҡ Рамаҙан айында ураҙа тотоу тураһында ла һүҙ бара. Аллаға шөкөр, һуңғы арала беҙҙең халҡыбыҙ күпләп ураҙа тота, һәм Рамаҙан айы ла беҙҙең яйлап инде яҙ айҙарына килеп инде, һәм шул сәбәпле көндәрҙең дә ҡыҫҡа булыуы, һалҡын булыуы беҙҙе тағы ла был ураҙаны, был ғибәҙәтте башҡарыуҙа еңеллек тыуҙыра. Аллаһы Тәғәләнең мәрхәмәте. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Артабан был хәдистә, менә ошо исламдың 5 нигеҙе тураһында әйтелгәндән һуң, үҙеңә кешеләрҙең ниндәй мөнәсәбәттә булыуҙарын яратмаһаң,
үҙең һәм улар гала шундай мөнәсәбәттән һаҡлан. Менә һин үҙеңә нисек һиңә ҡарата мөнәсәбәттә булыуҙарын теләмәһәң, башҡа кешегә ҡарата ла шундай мөнәсәбәттә булма. Менә әйткәндәй, ошо әйбер Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең күп хәдистәрендә килә. Ысынлап та, был бик мөһим әйберҙәрҙең береһе. Ҡайһы бер саҡта ҡайһы бер кешеләр үҙҙәренең аҡылы менән түгел, менә шул тирә-яҡта уратып алған әйбер менән, ишеткән һүҙҙәр менән, телевизор аша ҡараған ниндәйҙер әйберҙәр менән нисектер үҙҙәренсә түгел, автоматик рәүештә фекерләй башлайҙар. Мәҫәлән, бер тапҡыр бер мәсьәлә буйынса, ислам динендә гонаһ булған мәсьәлә буйынса бер кешемә һөйләшкән ваҡытта ул әйтә, менә мин был мәсьәләгә ыңғай ҡарайым, ти. Ә ул ислам динендә гонаһ булып тора. Шунан һуң мин уға шундай һорау бирҙем. Улайһа, бына ошо әйберҙе, ошондай хәлде һин үҙеңдең балаларың менән булыуын теләрһеңме тигәндә, ул әйтә, юҡ, ти. Ә ниңә улайһа башҡа кешеләрҙә уның булыуына ыңғай ҡарайһың тигәс, ул бер аҙ уйланып ҡуйҙы. Тимәк, менә ошо һорауҙы биргәндән һуң гына һин үҙеңдең балаң ошо гонаһ менән шөғөлләнеүен, гонаһлы булыуын теләйеңме тигәс, уның аҡылы эшләп, ул әйтте, юҡ, тине. Ә былай һорағанда, ул әйтә, мин был мәсьәләгә ҡаршы түгелмен, кеше әгәр ҙә ошолай йәшәргә теләһә, тимәк, ул шулай йәшәһен, был нормаль әйберҙер тип һанайым, ти. Әммә үҙенең балаһына килгәндә, ул әйтә, юҡ, ти, мин быға ҡаршымын, ти. Менә ул беренсе һорауға яуапты биргән ваҡытта, ул бөтөнләй аҡылына мөрәжәғәт итмәйенсә, ниндәйҙер берәй шул уйланмайса, дөйөм булған бер ҡайҙалыр ишеткән, тегенән бынан ҡолағына ятҡан фекерҙе әйтеп һалды. Ул үҙенең фекере түгел, аҡыл менән уйланған фекере түгел. Ә бына инде ошо һорауҙы биргәс, әйткәндә, менә Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм тап шуны тәҡдим итә. Тимәк, һин үҙеңә ҡарата булған мөнәсәбәтте кешеләргә ҡарата ла эшләмә, ти. Һәм тағы ла икенсе бер хәдистә беҙ беләбеҙ, Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер кеше килеп, «Я Расулаллах, миңә зина ҡылырға рөхсәт тип һораған». Һәм шул ваҡытта сәхәбәләр инде уның гонаһ икәнен белеп, бер аҙ ҡыҙып киткән ваҡытта Пәйғәмбәребеҙ уларҙы туҡтатып, ошо кешегә бик күркәм генә итеп, менә ошо уҡ юл менән аңлатҡан. Һәм нимә тигән? Һин менә әсәйеңдең ошо эш менән шөғөлләнеүен теләрһеңме тигәс, теге әйтә, юҡ, ти. Менә был да ошо уҡ кеше Пәйғәмбәребеҙгә ниндәйҙер теге аҡылы менән уйламайса килеп ошо һорауҙы бирҙе лә, ә Пәйғәмбәребеҙ менә ошо күркәм юл менән кешенең үҙенә ҡарата бирелгән һорауҙа кеше һәр ваҡыт аҡылы менән уйлай. Ә дөйөм һөйләшкән ваҡытта ниңәлер менә ошо аҡылына мөрәжәғәт итмәй. Шуға күрә лә ысынлап та иҫ китмәле әйбер. Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең күп хәдис шәрифтәрендә Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм теге йәки был мәсьәлә буйынса фекер әйткән ваҡытта ана шул әйберҙе үҙеңә, үҙеңдең ата-әсәйеңә, тыуғандарыңа, балаларыңа ҡайтарып ҡарарға тәҡдим итә. Шул ваҡытта кеше инде үҙенең аҡылы менән уйлай һәм инде ниндәйҙер ҡайҙан тегенән бынан ишеткән фекерен әйтмәй. Шуға күрә лә менә мөнәсәбәттә лә шулай. Әгәр ҙә кешегә мөнәсәбәт, ниндәй мөнәсәбәттә булыр, кешегә ниндәй мөнәсәбәт яҡшы икәнен белер өсөн, башта үҙеңә уйла. Менә һиңә ошолай эшләһәләр, һин риза булырһыңмы? Әгәр ҙә эйе икән, тимәк, кешеләргә ҡарата шундай мөнәсәбәттә бул. Әгәр ҙә һиңә ошо оҡшамай икән, тимәк, кешеләргә лә ул оҡшамаясаҡ. Тимәк, был үҙеңдең тәртибеңде, үҙеңдең әхлағыңды төҙәтергә кәрәк һәм үҙеңә оҡшаған кеүек башҡа кешеләргә лә шундай мөнәсәбәттә булырға кәрәк дип өйрәтә Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Артабан беҙ әле үрдә телгә алып киткән намаҙ буйынса ла Ризаетдин Фәхретдинов бик күп кенә бында фекерҙәр әйтеп китә һәм уны тәрбиә мәсьәләһенә күсерә. Һәм былай ти, намаҙ уҡыусылыҡ ғәҙәте булып ҡалһын һәм тәбиғәт хөкөмөнә керһен өсөн йәш ваҡыттан быға өйрәнеү һәм даимсылыҡ ҡылыу ләземдер, ти. Яғни бәләкәй саҡтан өйрәтергә һәм һәр ваҡыт уны дауам иттерергә мөһимдер, ти. Сабый ваҡытта өйрәнелгән ғәҙәттәр әҙәм балаларында ахыр ғүмерҙәренә тиклем ташланмай барғанлығы мәғлүм. Әгәр ҙә кеше бала сағында өйрәнә икән, ул уның ғәҙәтенә инә, ул уны үҙенә кәрәкле, ят булмаған әйбер итеп ҡабул итә һәм ғүмеренең аҙағына тиклем ошо ғәҙәтен йә булмаһа ғибәҙәтен тип әйтәйек был осраҡта ташламай, ти. Ошо хикмәт өсөн булһа кәрәк, оростар ғибәҙәт ҡылыр өсөн сиркәүгә барған ваҡыттарында йәш һәм сабый балаларын үҙҙәре менән эйәртеп баралар һәм дин ҡылыу хаҡында ғәҙәтләндерәләр, ти.
Менә был осырда инде Ризаэддин Фәхретдинов шул осырда рус халкының сиркәүләргә балаларын алып бару турында бәян иткән. Һәм шуңа күрә лә инде монда һүз бара, балаларны бәләкәйдән тәрбияләргә кирәк. Ризаэддин Фәхретдинов инде бездә шул ук балаларны мәсҗидләргә алып барырга, намаз укырга, өйрәтүгә сакыра. Һәм тагы ла түбәндәге хадисте килтерә. Был хадистә 7 яшьләренә yetkәндән һуң сабый балалар намаз менән боералар. Демәк, 7 яшькә етһә, уға инде намаз укырга боерырга кирәк. 10 яшьләренә yetkәнлектән һуң да укымаһалар, һугу менән шелтәләү дә, язалау да дөрес булыр ди. Ризаэддин Фәхретдинов шуңа күрә лә намазга шул тиклем зур әһәмият бирә, балаларны бәләкәйдән тәрбияләргә кирәк. Әлбәттә, 10 яшькә апарып инде унан һуң да укымагансы көтеп торырга түгел, ә бәләкәйдән күркәм һүзләр менән үзеңнең өлгеңдә уларга аңлатып, уларга әгәр дә инде кайбер сакта укымаган сакта боерып, катырак әйтеп, әмма уларда намазга өйрәтергә кирәк. Әйткәндәй, Ризаэддин Фәхретдинов осырында яшәгән уның замандашы, билдәле машкорт мәгърифәтче Мөхәммәд Сәлим Өмөтбаев та үзенең бер хатында улына язган вакытта еш кына былай һүзләр язган. Улым, бинамаз йөрмә, ягъни бинамаз дигәне инде намазсыз йөрмә, намазыңды ташлама, мәсҗидкә ешрак йөрә. Менә ул үзе Кырымда яшәгән вакытта үзенең гаиләһенә язган хаттарының бөтәһенең дә адагында менә шул намаз һүзе менән тәмамлана. Намазсыз йөрмәгез, намаз укыгыз, мәсҗидкә йөрегез. Менә шуңа күрә лә снапта менә Ризаэддин Фәхретдинов та балаларыбызга намаз өйрәтүдә бик мөһим әйбер итеп кабул иткән. Һәм артабан тагы ла бер-ике мисал килтерә. Кечкенә өйдәрдә һәм бозык һаваларда аслы-туклы торучы шәкертләр намаз укыйлар. Зәмһәрир, ягъни зәмһәрир бик халкын. Кеүек һавыктарда, ерак ерләрдәге елгаларга барып, тәһарәт алып кайталар. Таш яуһа ла намазларын вакыттарынан калдырмайдар ине. Хәзер инде яхшы һавалы биналарда укучы, үс баштары яхшы, тәһарәт урындары йылы булган шәкертләр был намаз турасында әһәмият бирмәй кайбер сакта ди. Ризаэддин Фәхретдинов шуның өчен бераз зарлана. Ысынлап та, менә без беләбез, әлеге вакытта Аллаһка шөкер, бөтә булган мөмкинлекләр бар. Шул ук намаз уку өчен дә, тәһарәт алу өчен дә барыһы ла шартлар тудырылган. Менә касандыр бурын шәкертләр һавык кышкы көндәрдә елгаларга барып, елгаларда тәһарәт алып, намазларын һич тә калдырмагандар. Һәм алар безгә күркәм бер өлге булып торалар. Был өлкәлә дип әйтә игәндә. Һәм артабан был хадистың бик мөһимлеге, чөнки был хадис үзенең исенә исламның 5 нигезен ала. Исламның төп Аллаһ Тәгаләгә менә шул ширк кылмайса Аллаһ Тәгаләне тану, тәүхидте алган бик мөһим хадис булып тора. Һәм был хадискә булган шәрехтә Риза казый бындай һүзләр менән тамамлай. Дөнья гомере ни кадәр озын булһа ла, ахырында үлем бар. Үлем һуңында бик мөхәббәт бер көндә хисап һәм яза буласак. Шул көндә бик күп йөҙҙәр агарасак, ә күп бик йөҙҙәр ҡараясаҡ. Хаят тамыры киҫелмәҫтән һәм өҙөлөп, форсаттар өҙөлмәҫтән мөҡәддәм, шул көн өсөн әҙерләнеү, сәфәр ярығын күреү ҙә мөһимдер. Аллаһы Тәғәлә җөмләмеҙгә инсаф бирһен, күңел күҙҙәребеҙҙе төҙөк ҡылһын тигән доғалар менән тамамлай. Чөнки ысынлап та был хадис иҫкитмәле бик көслө хадис. Был хадис беҙҙең ислам диненең төп хадистәренең береһе булып тора. Шуға күрә лә ошо хадистә әйтелгән һүҙҙәрҙе һис тә онотмайыҡ, мөхтәрәм йәмәғәт. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 41-нсе хадистә Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай дип әйткән: «Игзилил әҙә ган тариқил муслимин». Тәржемәһе бының мусулмандар йөрөй торган юлда уларга ҡамасаулап торган берәй нәмәне ситкә алып ҡуйыу. Юлдан кеше үткән ваҡытта берәй ағас булһын, берәй таш булһын, йә башҡа әйбер кешегә ҡамасаулай. Менә шул әйберҙе ситкә алып ҡуйырға ҡушҡан Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Был хадистың тарихына килгән ваҡытта бер кеше килеп Пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямдан менә тап шулай дип һораған: «Миңә берәй яҡшы файҙа килтерә торған
эште өйрәт дигәс, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям уга шайтып әйткән. Мусламандар йөргән, я кешеләр йөргән юлдан, юлда камасалап яткан әйберде алып кой дигән. Һәм Ризаетдин Фахриддинов артабан булай дип бада. Безнең заманда берәр дин галименнән миңа берәй гамәл өйрәт дисәләр, ул фәлән кадәр нәфил намаз укы, фәлән кадәр тәсбих, вирд кыл, дуга укы дип өйрәтүләренә шөбһә юк ди. Юлларда халыкларга уңайлы итеп эшләүдә саваплы эш булу хакында менә шуның Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисләре күп. Асыллап та без иман турында булган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, имандың, ягъни Аллаһ Тәгаләгә ышануның тармактары бик күп ди. Шул тармактар арасынан менә шул юлда яткан кешеләргә камасаулаган әйберде алып ташлау, ул иманның бер күрһәткесе, ягъни ул кешенең мусулман булуының, ул кешенең Аллаһ Тәгаләгә ышанганының күрһәткечләренең бере. Һәм шуңа күрә Ласнапта Ризаетдин Фахриддинов әйтә, менә бында бик күп ундай хадислар бар ди. Бага күрә таш юлдар, тимер юлдар халу, поездар һәм пароходтар йөртү, күперләр эшләү ислам диненә күрә иң һаваплы һәм иң фазилатлы гамәлләрдер. Менә бул ошо нигездә фикердә дәвам итеп Ризаетдин Фахриддинов әйтә, юлдагы ташты гына алып ташлау түгел, тагы ла инде юлды яхшырту, кешеләргә йөрү мөмкинлеген булдыру, ул шулай ук ислам динендә һаваплы, саваплы эшләрнең бере булып тора. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан Ризаетдин Фахриддинов ошо фикердә дәвам итеп әйтеп үтүебезсә инде ул бында юлдан кешегә камасалаган әйберде алып ташлауына түгел, ошо юлдарды төзү, кешегә шундай уңайлыктар тудыру. Ул ошо хадис дәлил булып тора дип әйтә. Һәм ысынлап та без беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның икенче бер хадис шәрифендә лә кеше адәм балаһы бул дөньянан теге дөньяга күчкәндән соң бул дөнья менән уны бары өч әйбер генә бәйләп тора ди. Шуларның беренчеһе менә шул садакатул җария. Тап менә ошо садакатул җария, димәк кеше үзе тере сагында ук ниндидер берәй садаканы эшләп калдыруы һәм кешеләрнең үзе үлгәндән соң да ул әйберләр менән кулланылуы. Менә бында Ризаетдин Фахриддинов кую казытудар, юлдар халу тураһында күркәм эштәр тураһында һанап китә. Ысынлап та, әгәр дә кеше үзе мөмкинлеге булып, кешеләр өчен уңайлы булган, мәсәлән, шул кую казырга, козык казырга, я булмаһа ниндидер берәй юл төзетһә, мәсҗидләргә ярдәм итә икән, үзе бакыйлыкка күчкәндән соң да ошо onun куюлары менән, козыктары менән, мәсҗидләр менән һәм дә булһа юлдар менән кулланган кешеләрдән, кешеләр куллана икән, ул осракта уның садакаһы уга килеп тора. Һәм садакатул җария дигәндә гарәп теленнән тәрҗемә итсәк, агып торучы садака. Һәм шуңа күрә лә ысынлап та кеше менә ошо Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисе кешеләр өчен бик зур, кешеләр өчен бик күркәм нигез булып торырга тиеш. Яхшы эшләрдә эшләргә һәм киләсәктә кыямәт көнендә шуның өчен уның савабын алырга. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Киләһе хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның түбәндәге һүзләре килтерелә, әмма алдан ук әйтеп китәргә кирәк, без һеҙҙең менән был инде дәрестәребездә һөйләшкәннек, хадистәрҙе мөхәддис галимдар, я булма хадис буенча булган галимдар уны бер нисә төргә бүләләр дип әйттек. Сахих, хасан дигәндәре, я булмаһа булар ышаныслы хадистәр, я булма ысынлап та уларны тикшереп, ысынлап та булар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның һүзләре икәненә инанып, ышанып безгә yetkерелгән хадистәр. Әмма ошо тикшеренүләр вакытында, әгәр дә инде ниндәйдер бер етешһезлектәр булһа, моны асыклап китәргә кирәктер. Етешһезлектәр дигәндә, бында инде ошо хадистә yetkерүче кешеләр арасында. Менә әйдәгез ошо турында бер-ике һүз һөйләшеп китәйек. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ниндәйдер берәй һүзне әйткән вакытта, я булмаһа нимәнедер эшләгән вакытта, уның эргәһендә сахабалар булган. Шул сахабалар ошо һүзне ишеткән берәйһе, я булмаһа күргән. Артабан улар ошо һүзне икенче берәй кешегә һөйләгәннәр. Артабан ул кеше ошо һүзне икенче берәй кешегә һөйләгән. Менә шулай буындар дәвамында хадистәр бер артлы шулай күсеп килгән. Һәм инде без әйтүебезсә, билдәле бер вакытта
имам Бухари, имам Муслим һәм башка галимдар тарафынан улар инде йыйылып, тикшерелеп, һәм тикшерелү дигәндә инде менә ошо ул һөйләгән кешенең ышаныслымы юкмы икәнен һәм уга һөйләгән кешенең ышаныслы юкмы икәнен тикшергәннәр. Һәм дә шулай ук улар тикшергәннәр, мәсәлән, әгәр дә инде бер кем әйтә икән, был хадисте мин шул кешенән ишеттем дип әйтә икән, уларның биографияларын тикшергәннәр, тәрҗемәи хәлдәрен. Чөнки, мәсәлән, береһе бер ҡалала йәшәһә, бер илдә, икенсе ҡала, икенсе илдә йәшәһә, улар ғөмүмән үҙәре осраша алганмы, юҡмы? Әгәр дә инде осраша алган икән, димәк, был хадисты көсәйткән. Әгәр дә инде ниндәйҙер сәбәптәр буйынса, бына уларҙың биографияһы буйынса был шул ҡалала йәшәгән һәм ул ҡаланан бер ҡайҙа ла китмәгән. Икенсеһе лә уға һөйләгән дип аталған кеше шулай үҙенең ҡалаһында йәшәгәндә бер ҡайҙа ла сыҡмаған булһа, уларҙың осрашыу ихтималлығы юҡ, уларҙың кәмей. Һәм шул сәбәпле был хадистың ышаныслы булыуы күпкә кәмей төшә. Менә шуға күрә лә, менә зәғиф хадис дигән ваҡытта, я булмаһа ышанысһыҙ хадис дип әйтәйек микән, ул тап менә ошо әйберҙәр күҙ уңында тотолған. Шуға күрә лә инде мында пәйғәмбәребеҙҙең һүҙҙәрен хаҡлымы, түгелме тигән дә һүҙ бармай, мөхтәрәм ямағат. Моны дөрөҫ аңларға кәрәк. Һүҙ бара, ошо хадисте тапшырған силсиләне, сылбырҙы тикшереп ҡарау. Беренсенән, ошо кешеләрҙең ғәдел кеше булыуҙарына, үҙҙәренә нимәлер уйлап сығарып һөйләмәүҙәренә һәм башҡалары. Менә беҙ йәмғиәтебеҙҙә беләбеҙ, ниндәйҙер берәй кеше тураһында һеҙҙән һораһалар, ул ниндәй кеше тиһәләр, һеҙ әйтеүегеҙ ихтимал. Менә ул яҡшы кеше, ул ышаныслы кеше. Әммә ҡайһы бер кеше тураһында әйтеүегеҙ ихтимал, менә ул шундай кеше, әммә ҡайһы бер ваҡытта үҙенән нимәлер өҫтәргә мөмкин, ҡайһы бер саҡта алдауы ла ихтимал тип. Менә шуға күрә лә инде ошо хадисты тапшырған һәр бер кешене шулай тикшергәндәр, һәм улар араһында менә шундай, бәлким алдаған кеше, бәлким ҡайһы бер саҡта үҙенән өҫтәп һөйләгән кешеләр килеп сыҡһа, был хадистәр инде ышаныслы хадис булыуҙан туҡтағандар. Һәм уларҙы зәғиф хадистәргә индергәндәр. Я булмаһа инде әйтеп үтеүебеҙсә, мәҫәлән, улар мин ошо хадисте шунан ишеттем ти, әммә ул ике кеше бер нисек тә осраша алмаған. Сөнки уларҙың биографиялары ентекле өйрәнелгән беҙҙең ғалимдарыбыҙ тарафынан. Һәм әлбиттә был инде хадистың ышаныслы булыуына бер аҙ шик шөбһә тыуҙыра. Шуға күрә лә инде менә зәғиф хадистәр, ғәрәп телендә дағиф, башҡорт телендәге зәғиф дигән һүҙ бар, шуға күрә лә ошо һүҙҙе ҡулланырға булалыр инде. Ышаныссыҙ хадистәрҙең нигеҙендә менә ошо тикшеренеү ята, уларҙың сылбырын, еткергән кешеләрҙең сылбырын. Һәм шуға күрә лә инде хадистәрҙе, хадис тураһында һүҙ барғанда, ышаныссыҙ хадис дигәндә, һис табында, мөхтәрәм ямағат, пәйғәмбәрҙең һүҙҙәренә ышанырғамы, юҡмы икән тигән һүҙ тормай. Мындай фекер тормай. Мында менә шул хадисте, ошо һүҙҙәрҙе еткергән сылбырҙағы кешеләр тураһында һүҙ бара. Шуға күрә лә, мөхтәрәм ямағат, моны дөрөҫ аңларға кәрәк. Һәм инде менә түбәндә килтерелгән ошо хадисте ҡайһы бер ғалимдар зәғиф дигәндәр, уларҙың силсиләһендә бәлкем ниндәйҙер менә шул тура килмәгән әйберҙәр тапҡандар, я булмаһа инде уларҙың кемеһелер бәлкем менә шул ышаныслы булмағандар. Әммә шулай да был хадисте Резайтин Фәхретдинов үҙенең китабына индергән һәм уны 42-нсе хан менән билдәләгән. Шуға күрә лә беҙ уны был хадистың темаһы менән бәйле күркәм мында һүҙҙәр яҙған. Шуға күрә лә быны ла уҡып, был һүҙҙәрҙе артабан Резайтин Фәхретдиновтың ошо мәсьәлә буйынса әйтелгән һүҙҙәрен һеҙгә еткереп китәһебеҙ килә. Бында ошондай һүҙҙәр әйтелгән. Ағҙаму нисаи бәрәкәтән әйсәруһунна мәунәтән. Мәғәнәһе Резайтин Фәхретдинов былай дип тәржемә иткән. Ҡатындарҙың бәрәкәтлеһе, ҡеүәтлеһе, иң яҡшыһы дип әйткәндә була инде, ир өсөн еңел йөклө. Я булмаһа аҙ масрафлы, аҙ аҡса сарыф иткән, я булмаһа күп аҡса сарыф итмәгән. Һәм әҙ мәшәҡәтлеһе булғандыр тигән. Яғни бына аснапта беҙ күрәбеҙ, бында был һүҙҙәрҙең мәғәнәһе ҡатындарҙың иң яҡшыһы кемде аҡса яғынан тәмин итеүе еңелерәк. Һәм инде Резайтин Фәхретдинов былай тип әйтә. Мәһәрҙәрҙе ғәҙәттән тыш түгел, туйҙарҙы мәсрафһыҙ, я булмаһа төрлө аҡсаны сарыф итмәйенсә, кейем һалымдары гүзәл һәм пак булыу менән шул уҡ ваҡытта тәкәлләфһеҙ ти. Тәкәлләфһеҙ, я булмаһа артыҡ ныҡ сығымһыҙ булған, ашау эсеүҙәре мөғтәдил, я булмаһа уртаса, ирҙәре менән мәшәҡәтһеҙ булған ҡатындар ошо хадис шәрифкә тура киләлер ти. Һәм улар милләт аналары дип атай инде. Яғни Резайтин Фәхретдинов был өлкәлә туҡтап китә ҡатын-ҡыҙҙарҙың холҡо тураһында. Ҡатын-ҡыҙҙар менән
ир-аттарның мөнәсәбәте. Без беләбез, Ризаетдин Фәхретдинов бұл мәсьәләләр гаилә әхвалы буенча, гаилә хәлләре буенча бик күп хезмәтләр язган кеше. Без шулай ук әйтеп киткәннек, Ризаетдин Фәхретдинов ул педагог кеше дип. Ысынлап та, Ризаетдин Фәхретдинов ул мәшһүр аналар һәм ир-аттар, балаларны ничек тәрбияләү, балалар өчен насихаттар, менә ошондай уның искитмәле педагогик хезмәтләре бик күп кенә. Һәм инде шулай ук уның менә ата-әсә ничек булырга тиеш, нинди тәрбия бирергә тиеш, шул турында язылган фикерләре бик күп. Һәм шуңа күрә лә инде менә ошо урында ла ул был мәсьәләгә туктап китә лә һәм милләт аналары дигән һүзне куллана. Милләт аналары, милләт әсәләре. Һәм инде артабан ошолай дип яза. Тормышта дөнья көтү менән бергә, дөнья көткән вакытта иктисад дигән бер әйбер дә бар. Иктисадның нимә икәне барыбызга ла мәгълүм. Катын никадәр булһа ла, иктисадка ул ригаят ителмәһә, гаиләнең киләсәге бала һәм бәхетһезлек имен булмас ди. Ягъни иктисад мәсьәләһе дөрес хәл ителмәһә, гаилә хәле лә яхшылардан булмас дигән мәгънәлә. Һәм шуңа күрә лә инде бер тингә булһа ла тей урынһызга тотынылырга тиеш түгел ди. Димәк, акчаны сарыф иткән вакытта яшь кына хатын-кыз сарыф итә. Һәм шуңа күрә лә менә ошонда ла хатын-кыз иктисад мәсьәләһендә лә ул дөрес карашта булырга тиеш һәм һәрбер тинде һәрбер дөрес итеп тотынырга тиеш дигән мәгънәлә. Һәм менә бунда тагы бер әйбергә әйтә инде, өстәп, гаилә кәрәк фәкыйр, кәрәк бай булһын, был туралы айырма юк, бары бер хөкемдер ди. Шуңа күрә лә инде бай булһа ла, фәкыйр булһа ла һәрбер тинен хатын-кыз гаилә иктисатын дөрес итеп тотынһын. Һәм артабан шундай риваяттар иткелә. Әүвәлге замандарда байлык менән мактану гадәте таралган инде. Шуның өчен байдар үз балаларының туйдарын бик шәп яһайдар. Хатындарын зиннәттәргә сумдырып йөрөтәләр. Ягъни байлыкка сумдыралар дигән мәгънәлә. Бұл гадәт дөньяның һәр yerендә, һәр кавемендә, ягъни һәр халкында булып, туй һәм кунак итүләрдә, кием халымдар менән ярышудар, бер-береңдән узышудар ине. Әмма бұл көндәрдә Ризаетдин Фәхретдинов үзе яшәгән көндәр турында һүз алып бара. Түгел, якынса без әйтәбез, бер буат элек булган осыр. Туй һәм кунактар, кием һәм йорт-ергә килгән вакытта әдәмләр арасында күп айырма бар. Күп айырма киресенчә калманы, күп айырма калманы. Бұл көн кеше хезмәтендә йөргән бер әдәм Мәскәүдәнме, я булма башка бер зур калананмы, кайдандыр мал алып кайта ла, зур кибет асып, бай булып ултыра. Унан табын йыеп кеше һыйлай, гөләмә мәҗлесе яһап, дөньяның астын өскә килтерә. Туй яһаһа, банкирлар рәвешендә кылана ди. Ябай халык та банкирлар кебек зур акчалар сарыф итеп туйлар үткәрә. Һәм инде кайһы бер приказчикларның хатыннары байдарның хатыннарынан да яхшырак киенәләр ди. Приказчиктар үзләре байдардан да кем кыланмайдар. Ягъни ябай гына булган эшчеләр байдар кебек кыланалар менә шул туй үткәргән вакытта, уларның хатыннары ла шул байдардан да артыграк киенә. Шуның өчен туй һәм кунак һәм дә кием халым менән бергә байлык күрһәтү ярышуының бұл көндә күп мәгънәһе калманы ди. Күп мәгънәһе калманы гына түгел, бәлки бөтенләй мәгънәһез бер нәмәгә әйләнде ди. Һәм әлбиттә, Ризаетдин Фәхретдиновның ошо әйткән һүзләре әлеге көндә лә бик актуаль. Шулай бит инде 100 ел бер буат вакыт үтә лә, әмма Ризаетдин казыйның бұл һүзләре әлеге вакытта ла актуаль булып кала. Чөнки ул заманда бұл нәмәләр сәбәбеннән байлык күрһәтеп, халыктарның кәсеп итүе, ошоның сәбәбенән зур эшләргә керешеп китү мөмкин ине. Әмма хәзерге вакытта дөньялар икенчерәк ди Ризаетдин Фәхретдинов. Һәм әүвәлге вакытларда гаиләләрнең күтәрелүендә, эшкә керүләренә сәбәп булган киенүләр, хайлаудар инде бұл көндәрдә гаиләләрнең афәтенә, таркалуына сәбәп булалар ди. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов әйтә инде, борынгы заманнарда ысынлап та Балардың ниндәйдер бер сәбәбе булһа, уларда аңлатырга булһа, әлеге көндәге әйберләрде, менә бундай күренештәрдә, шул күренештәрдә бер дә аңлатып булмайды. Һәм ысынлап та шулай. Артабан туй мәсьәләһенә килгән вакытта Ризаетдин Фәхретдинов түбәндәге әйбергә тукталып китә, һәм ысынлап та бул әлеге көндә лә бик актуаль мөхтәрәм ямагат. Әйдәгез, бер игътибар итәйек Ризаетдин Фәхретдиновның бул һүзләренә. Бул заман яшьтәре үз туйдары өчен үзләре хуҗа булырга һәм үзләре тәдбир йөрөтергә тиешле. Туй һылтавы менән йыелышып,
һыйлаша, аша-эсә торган заманалар инде артта калды. Әгәр дә карттар һыйлашаһылары, аша-эсәләре килһә, үҙҙәре араһында туй үткәрһендәр ди. Ысынлап та беҙ беләбеҙ, йыш ҡына ҡайһы бер саҡта йәштәр артык туй ҙа үткәрмәҫкә, артык исраф та итмәҫкә уйлайҙар был осорҙа, туй үткәргән ваҡытта. Әммә ата-әсәләре бер бөртөк баламды кейәүгә бирәм, бер бөртөк баламды өйләндерәм, кеше балаларынан хур булмаһын һәм башҡа тигән ниәттәр менән уларҙы ҙур-ҙур туйҙар үткәрергә, Ризаетдин Фәхретдинов әйтмешәй, тәкәлләфле йә булма күп аҡса сарыф итергән туйҙар үткәрергә өндәйҙәр. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов әйтә инде, әгәр дә оло кешеләрҙең ашап-эсәләре килһә, үҙара туй үткәрһендәр ҙә, үҙара ашап-эсһендәр, йәштәрҙең өлөшөнә төшмәһендәр. Әгәр дә улар менә шул артык аҡса сарыф ителгән туй үткәрергә теләмәһәләр. Әммә йәштәрҙең бәхеттәренә насип уларҙың араларына кермәһеннәр. Тарихи бер көндәрен аламалыҡ менән иҫтәрендә ҡалдырмаһындар ти. Шуға күрә лә, әгәр дә артабан дауам итә, һыйларға, эсергә һәм ашарға бағышланған аҡсалар йәштәрҙең үҙҙәре кәрәкле өсөн самауыр, ат, һыйыр булһын, өй һәм башҡа кәрәкле әйберҙәрҙе алыуға сарыф ителһен. Үҙ тормоштарын күрһендәр ти. Ысынлап та беҙ иғтибар итәбеҙ, әлеге ваҡытта ла туй үткәргән ваҡытта иҫ китмәле ҙур сығымдар талап ителә. Әлеге ваҡытта һәр бер туйға уның биҙәлеше булһын, уны алып барыусыһы булһын, ундағы кейемдәр, туй кейемдәре булһын, ниндәйҙер ашханаларҙы ҡоромтаға алыу булһын, һәм башҡалары иҫ китмәле ҙур-ҙур суммалар ошо туйҙар үткәреүгә китә. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, менә ошо аҡсаларҙы ти, әгәр ҙә уларҙың мөмкин ошо аҡсаларҙы ти туй үткәреүгә ҡарағанда үҙҙәренә кәрәк-яраҡлы булған әйберҙәр алырға, көндәлек тормошта кәрәк булған йыһаз булһын, мал-тыуар булһын ауылда йәшәһә, йә булмаһа йорт алырға, йә булмаһа уның бер өлөшөнә йорт алыуға киләсәктә үҙҙәренә һалып ҡуйһындар, менә шундай мәғәнәлә әйтә. Артабан тәкәлләфле туйҙарҙы күп күрҙем ти Ризаетдин Фәхретдинов. Әммә файдаларын оноттом, күңелемдә хәтирәләре ҡалманы. Бик күп замандар үтһә лә, тәкәлләфһеҙ, йә булмаһа ҙур аҡса сарыф ителмәгән бер туй күргәнемде онотмайым. Күҙ алдымда һаман да торалыр ти. Рус йортонда эшләгән бер ҡатын, хеҙмәтсе булып ҡына эшләгән бер ярлы ҡатын үҙенең ҡыҙын кейәүгә бирә. Һәм үҙенең ҡыҙын сит шәһәрҙәге, сит ҡалала йәшәгән бер бик бай кешегә кейәүгә бирә. Мәжлестә, ошо никах мәжлесендә дип әйтәйек инде, мөфтөй һәм ҡазыйҙар, мәхәлләнең ахунды һәм йәшләрҙән 1-2 әҙәм булып, бөтөнөһө 6-7 кеше генә йыйылды. Димәк, никахына ул бик күп кешеләр саҡырмаған. Ул сыҡҡан кеше бик бай булһа ла, ҙур-ҙур табындар ҡора алһа ла, әммә улар ул ҡәҙәре кешене саҡырмағандар. Бер нисә кешене генә саҡырғандар, шул иҫәптән дин әһелдәрен. Һәм никах тамам булғандан һуң сәй килтерҙеләр. Ир тарафынан булған вәкил нисә дана йөҙәрләгән ҡағыҙ аҡсаларҙы сығарып, хәҙрәт, был аҡсаны никахлашҡан кешеләр исеменән, йәштәр исеменән бүләк итеп фәҡир шәкерттәргә, йә булмаһа мәҙрәсәнең башҡа берәй кәрәкле урынына тотоноғоҙ тип тапшырҙы. Мәжлес шунан менән тамам булды. Беҙ таралдыҡ. Әммә ошо туйҙың әҫәре күңелемдә һаман да бөтмәй шул хәлендә торалыр, ти Ризаетдин Фәхретдинов. Ысынлап та, менә улар туй үткәрергә тигән иҫ китмәле ҙур сумманы, аҡсаны ошо ҡунаҡтар саҡырыуға, күркәм кейемдәр кейеүгә һәм башҡаларына сарыф итмәйсә, улар уны харам булғандан түгел, ундай аҡса бар. Әммә улар ошоны садаҡа итеп биргәндәр. Һәм ысынлап та, үҙегеҙ иғтибар итегеҙ, мөхтәрәм ямағат, йәш ғаилә ҡоролған ваҡытта улар үҙ исеменән Аллаһ Тәғәлә юлында фәҡир шәкерттәр өсөн, мәҙрәсәләр, мәсеттәр өсөн иҫ китмәле ҙур итеп садаҡа эшләйҙәр. Һәм менә ошо түгелме һуң был уларҙың тормошоноң иң күркәм башланып китеүе. Ҡыҙғанысҡа күрә беҙҙә туйҙар, йәштәрҙең ғүмере, тормош юлы, шул күп аҡса сарыф ителгән туйҙарҙан, ҡыҙғанысҡа күрә уларҙы эскелектәр булған, хәмер булған туйҙарҙан башланып китә. Һәм уларҙың тормошо нисек итеп күркәм булһын инде. Бына бында күрәбеҙ, Ризаетдин Фәхретдиновтың ғүмере буйына һаҡланған бер мәжлес, ул да булһа, булған ошо аҡсаларын бушҡа сарыф итмәйенсә, кәрәкле булған садаҡаға биреү. Һәм инде тормоштарын ошо садаҡа биреп, Аллаһ Тәғәлә юлында үҙҙәренең мөлкәтен сарыф итеп башлаған кешеләрҙең тормошо иншалла күркәм
һәм артабанғы тормыштары бәхетле булыр. Шариғатта билгеле бер миqtar менән сикләнмәй. Мәһәр тураһында һүз алып бара. Артабан мәһәргә килгән вакытта мәһәр хатын-кызга никах вакытына бирелә торган мәһәр шариғатта билдәле бер күләм менән билдәләнмәй. Бәлки был халыктарның үз ихтыярына тапшырылган. Димәк, кешеләр үзләре карыйлар, күпме бирергә, күп яшьтәр үзләре һөйләшәләр. Бер вакыт Гомар хәзрәт, монда һүз бара инде, Гомар ибн аль-Хаттаб тураһында минбәрдә кешеләргә былай дип өндәште: мәһәрҙе күп һалмағыҙ. Әгәр ҙә 400 дирһәмдән артыҡ һалһағыҙ, мин уның артығын бәйтүл-мәл, я булмаһа хөкүмәт итәбенә тотоп ҡалырмын. Димәк, был Гомар ибн аль-Хаттаб ошолай итеп, ир-егеттәр артыҡ ныҡ ҙур аҡса сарыф итмәһендәр өсөн үҙе шулай ҡарар сығарған. Дип әйткәндән һуң минбәрҙән төшөп барған ваҡытта артта торған бер ҡатын аяҡ өҫтөнә баҫып: «Я әмирул муъминин, эй әмирҙәрҙең, мөъминдәрҙең әмире, Аллаһы Тәғәлә Ҡуръан Кәримдә ҡатындарығыҙҙы айырған ваҡытта мәһәргә биргән нәмәгеҙҙе алып ҡалмағыҙ. Биргән нәмәгеҙ кәрәк ҡынтар, ҡынтар ул 400 дирһәмгә күрә бик күпкә артыҡ сумма, булһа ла тип фарман бирә. Һәм мәһәргә хатта ҡынтар биреү дөрөҫлөгөн аңлата. Шуның өсөн һеҙҙең был әмерегеҙ дөрөҫ түгел» тигән мәғәнәлә һүҙҙәр әйтә. Гомар ибн аль-Хаттаб ҡабаттан минбәргә менеп, Ҡуръан Кәримдәге был һүҙҙәрҙе ишеткәс, ул үҙенең был ҡарарын кире ҡаға. Әммә Ризаетдин Фәхретдинов әйтә: хәҙрәти Ғүмәрҙең был эше үҙенең фарманы хата булыуҙан түгел, бәлки Аллаһы Тәғәлә һәм Рәсүлулла иркен ҡылдырған бер нәмәне ҡылыу халыҡ өсөн муафиҡ булмаҫлығы һәм ҡатындарҙың күпме аҙмы йәберләнеүенә яуап буласағы һиҙенеүҙер. Юҡһа, аяттағы ҡынтарҙың мәһәр икәнлеген белдерә торған нәмә юҡ, бәлки аның һидиә рәүешендә бирелгән булыуы ла бар. Шуға күрә лә инде мәһәр күп вә туйҙар исрафлы булыуҙың нәтижәһе ирҙәр өсөн дә, ҡатындар өсөн дә файҙалы буласаҡ түгел. Аның нәтижәһе иһә никахланышыуҙың аҙайыуы һәм туҡтап тороуынан ғибрәттер. Был эшләрҙең кешеләр өсөн зарарлы икәне мәғлүм. Яғни Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, шулай уҡ мәһәрҙең дә ҙур сумма булмаһын ти. Менә бының турала Ғүмәр ҙә әйткән. Әммә Ғүмәр үҙенең фарманын кире алған, сөнки Ҡуръан Кәримдәге аяттарҙан һуң алған. Әммә шулай да Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, Ғүмәр ибн аль-Хаттаб быны бит буштан гына алып әйтмәгән. Ул бөйөк сахабаларҙың береһе. Ул инде ошо халыҡтар араһында барған хәлде аңлап, шуға күрә лә инде ҙур мәһәр тураһында һүҙ йөрөтмәһендәр тигән. Яғни Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, менә ошо туйҙар, өйләнешеүҙәр, улар ҙур аҡса талап иткән әйберҙәргә әйләнмәһендәр. Ҡыҙғанысҡа күрә, беҙ әлеге көндә күрәбеҙ, кешеләр аҡсаларын гына сығарып түгел, хатта бурыстарға батып та туйҙар үткәрә. Әммә был шариғат ҡаршыһында бер дә күркәм эштәрҙән түгел. Иң мөһиме, менә ошо никах шарттары үтәлеп, ата-әсәләр ризалығы булып, йәштәр үҙҙәре менә шул Аллаһы Тәғәләнең ризалығы өсөн өйләнешәләр, иншалла улар иҫ китмәле итеп ҙур туй үткәрһәләр дә, бәләкәй генә мәжлестәр үткәрһәләр дә, уларҙың тормошо иншалла киләсәктә күркәм булыр. Һәм инде артабан Ризаетдин Фәхретдинов ошолай тип тамамлай был мәсьәләгә ҡарата булған фекерен: никах ваҡытында әһәмиәт биреләсәк нәмә мәһәр, туй, бирнә һәм йыһаз түгел, бәлким һәр ике тараф араһында дин вә әхлак, тәрбиә һәм тәбиғәт тураһындағы муафиҡат булыу. Яғни кешеләр араһында булған ошо күркәм мөхәббәт, әхлак кеүек әйберҙәр мәһәр, я булмаһа иҫ китмәле ҙур туйҙар үткәреүгә ҡарағанда күпкә мөһимерәк әйберҙәрҙер тип әйтә.